me oleme tagasi Raju reede, siis ma arvan, et te võite endale ühe suure aplausi teha, sest teid oli live ajal lausa 4,2 tuhat inimes. Ja muidugi tehke aplaus ka Meelisele, kes siis eelmine video 600 euri annetas siis meile chatis. Ja tänu kellele me tegime siis eelmise OnlyFansi video, mille peale siis Merilin Nau ja Helena Klaar ei olnud just kõige rõõmsamad. Aga samas Viktoria oli väga õnnelik. Eelmise videos sündisid meil siis uued legendid nagu Kaupo ja Carmen. Carmen sai siis oma 12. sahmaka ja Kaupo isegi jättis kommentari meie videol, kus ta siis ütles, et tänud hea video eest, seks oli hea muidu. Mille peale ma vastasin. Aga üks põnev infokild, mis ma siis teada sain, oli see, et Kaupo oli 3 päeva enne Rajureede saate filmi, mis siis oma tüdrukuga on lahku läinud. Milline mees lihtsalt. Lähed lahku ja otse Rajureede saatesse. Ja ma palusin teil kirjutada siis, et kellega ma võiks järgmised Rajureedid koos vaadata. Ja enamasti käis läbi 3 nime, kus siis olid kas Robin, kellega me tegime siis eelmise OnlyFans video, ja siis Ada või Seidi. Nii et ma jätan 3 kommentaari teile sinna alla ja kes nendest saab rohkem like, sellega me teeme järgmise reaktsiooni video. Aga egas mul pikka juttu ei olegi, seega hakkame vaatame siis Rannamaja Raju reede hooaeg 2 episood 2. Kuna eelmises saates pidi tervislikel põhjustel Helena oma kosja sobitamise pooleli jätma, aga loodus tühja kohta ei salli, siis Adale ning Viktoriale tuleb appi ei keegi muu kui miljonite poismeeste ja mitte ainult unelmate pruut Seidi. Viktoria Adanings. Tere tulemast tagasi, Seidi. Kohe hakkab lammutama lihtsalt. Aga no Seidi, kui ma nüüd järgmistes videos kuulen mingid kommentaari lühikeste inimeste kohta, siis sa oled cancelled. Seidi on teel järjekordse üksildase südame juurde, et valmistada teda ette meeletuks klubiõhtuks ning mis peamine leida talle kaaslane. No, me sõidame praegu Tartu. Ma arvan, kuskil on mingi depressiivsesse väike linna külakesse. Ja ma ei tea, ma loodan, et äkki tuleb noormees nüüd. No, Viktoria, ütleme niimoodi, et pärast seda lauset sa ei ole kindlasti enam Tartu väikestesse depressiivsetesse linnadesse oodatud. Mitte, et sa oleksid nagu varem seal oodatud olnud. Ja. Maa kohtagi lähme, mis vahetub. No, jah. No, ma hakkas. Seidi, sa haised, mingi kärpsed ümber. Ma loodan, et mingi kuskil lauta ei viida. Kuskil kind of nowhere. Ega samas see oleks huvitav, kui tuleks mingi ehtne maapoiss. See oleks huvitav meie jaoks. Või maad neiu. Maad rukk. Oi, aga siis mul hakkab südames valus, kui ta paneb rämedalt koledad riided selga. Ma ei taha haiget ka teha. Ma vaatan praegu aknest, mingi traktor seisab siin maja ees. Ütle, et sa oled linnatüdruk. Ütlemata, et sa oled linnatüdruk. Meid sai on nõues! Nii loe. Ei! Oh my god. See on nii lõju. Peller! Üti peal on peller kirjas. Maakohta saabumine tekitab tütarlastes elevust. Nad on siiralt imestunud, et inimesed sellises kohas elavad. No, ma arvan, kõik need rannamajalised, neile tuleb uus saade teha. Ja ma arvan, selle saate nimeks võiks olla maamaja. Selle asemel, et kuskil rannamajas siis algsi kõmmutad ennast mingi pilpaks juua. Maamajas nad teksid võistlusi, kus nad lüpsavad lehmi ja kes sellega hakkama ei saa, see lihtsalt visatakse välja. Jaksa seda juttu kuulatana. Lõhmad, piim. No, aga lähme vaatame, mis see kuulatab. Kuidas on võimalik, et Eesti... Minu oleks on nii ebareaalne, et Eestis on veel suhtsid kohti, kus elatakse. Pula, mingi meed... Ei, aga nagu metalli... Vanaraud! Vanaraud, nagu... Aada... Ma ei oska mitte midagi praegu öelda. Vau... Nagu igal pool Eestis elatakse niimoodi. See on täiesti tavaline, selles ei ole mitte midagi halba tegelikult nagu. Nii et kui sa oled väiksest linnast või külast pärit, sa oled MVP. Tõnni see. Jah. Rannamaja Rajureede suhtes asipuntra inglite peatuspaik on Tammiste küla Elvakandis, kus elab üksik kahe lapse isa Taivo. Tere! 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 Viktoria! Ja on Taivo. Väga meeldiv. Toivo! Taivo! Aada! Taivo! Meeldiv. Seidi. Kui kasti siin lõhnab? Seidi, noh. Tuled inimesel esimest korda külla ja siis räuskad lihtsalt Toivo! Toivo!
mis ei ole tegelikult õige nimi ka, no. Kuna selles suhtes, ma ei tea, tundub selline soliidne, rahulik venn, et vaatame, mis siit edasi saama hakkab. Toivo, Taivo. Jah, oi, külas korter. Jah, tulge edasi. Igatahes, nii. Taivo on suuke vaikne, tagasihoidlik meesterahvas. No nii, mis meil siis siin juuaks igapäevaselt? Pilsner. Ei, see pilsner pilsneriks. Seletage palun seda, mis siin toimub. Ei, see ei ole igapäeva. Ei ole. Kui tihti siis napsutad? Kuus võibolla mõni õlle. Nii vähe! No, ma arvan, et siin oli see koht, kus oleks pidanud lihtsalt tunnistama. Panan lihtsalt mingi kolm kasti teleka ja siis ütleb, et ei, see ei ole igapäevane. Ma korra kuus joon paar õlut. Oi, taivake näele. Täna me tõmbame su korralikult liikudelena. Aga samas nagu maa koht, maa inimesed ikka võtavad tihti. Ei ole aega. Käin suht palju tööl ja tegelikult... Aga kus sa töötad või mis sa teed? Viktoria lihtsalt solvas praegu kõiki maa inimesine. Mis arvan, nad ainult joovad selle? Ja ongi, Taivo on siin meil tööinimene, enne. Mis tee Viktoria Seidis tööst teate, enne? Taival ei ole aega joomiseks, enne. Kullerina töötan. Tartus kuskil või? Jah. Okei. Ma vaatasin korraks, et siin on mingi perepilt, kus on... Jah. Kas teil, sul on laps või? Kaks. Kaks last? Kaks last. Aga kus on last ema? Ei kuus noh. Ära läinud. Oi. Ei... Ma ei oskagi nüüd kuidagi reageerida. Laks kurb lihtsalt. Mehel on kaks last, naine on siis ära läinud. Tal on naise ja lapsega pildid seina peal. Ta pole ilmselgelt veel üle saanud. Siis ta ronib raju reedesse. Okei... Kas sul on magamistuba? Ah, jah, siin, ta magab siin. No see on nagu elutuba magamistuba, jah. Ja siin teine tuba on lastetuba. I love, et lastel on oma tuba ja et sa oled nende prioriteedi ette pandud. Kui lapsed külla tulevad, siis neil on oma tuba, jah. Kui arma. Kõige isa. Ise kui, kui vanad sul lapsed on võidu? See on väga võitu. Üks on pool teist ja teine on kolm. No, noorekesel. Nii lahe. Näe näo püüdja ja värke. Nii. Aga kus sa oma asju on? No, milline mees Taivo on siis meil? Korteris niiga on veits nagu vähe ruumi, sest ta teeb ikkagi eraldi toal lastele, et neil oleks hea seal. Sõbrad, teeme Taivale aplausina. Milline mees? Võjad, kus on mu küsimus? Millised oma asju? Nagu riided, jalanud, kõik on siin esikus, jah? Need on siin koridoris. Aga lähme vaatame, mis su kapis on. Noh, õigel maamehel on ka kondoomid siin ju kohe kapis. Õigel maamehel on kondoomid või? Viktoria, mis linna meestega sa veel koos oled, kellel pole kondoome nagu? Maamehel, tahaks loota, et ikka igal mehel kasutavad. Jah, natukene koini. Jah, natuke riideid. Taivo garderob ütleb mehe kohta nii mõndagi, aga rajureede kosjamooridele on sellest vähe. Saab tõeks kõigi meeste hirmuune, nagu kui tüdrukud paluvad Taival telefon ette näidata. Mida kõike võib sealt leida? No, mõne asja peaks kohe ära kusutama. Miks sul minu skriin oli? Oli või? Oli või? Seal oli minu pilt. Seal oli... Miks seal minu pilt oli? Tinder. Milline legend lihtsalt. Tegi Seidi Tinderis skriini ja siis veel kustutas selle ka nina eestal ära nagu. Oho! Taivo on nii tagasi hoidlik, et laigi asemel salvestas hoopis Seidi Tinderi foto endale telefoni. Kes oleks osanud arvata, et Tinderi salajane lemmik koju sisse astub? Kas siit võib oodata midagi enamat? Kas ehk ei peagi ööklubisse kaaslast otsima minema? Mulle ikka tundub, et see Seidi on see. Jah, juba Tinderi mitte rõkkinud. Ma ütlen ausalt, et ma ei ole veel lasteks valmis. Ma ei tea, tegelikult on asjalik, tubli, töökas, hooliv noormees. Kas sa oled Tinderis matchend või? Seidikene, no mul on selline tunne, et seda lauset ütlevad nii mehed kui ka naised lihtsalt. Ma ei tea, tegelikult on ju asjalik, tubli, töökas, hooliv noormees, aga
Ma ei tea, ma pigem ikkagi võtaks endale mehe, kes mul haiget teeks. Ja no mehed lihtsalt tunnistavad naistid, kellega neil ilmselgelt mitte kunagi lootust poleks. Sul on praegu Tinder? Ma ei käi seal, ma olen stagi. Ma ei käi seal. Okei, okay. Mul on ka Tinder. Mul ei ole ühtegi matchi nagu võin. Mitte keegi küsin, Viktoria. No mul jäi seal poolel ja ma võin kinnis. Aga vaatas, et oi, staar on vallaline. Tuleb ka screenida uudistesse. Voodis ning peas on üks ja sees on ainult. Ärge näidake neid asju reaalselt. Võt see oli koht, kus oleks lihtsalt selle saate pidanud ära lõpetama. Vaene taivuna. Kas otsid armastust? Pikaajalist suhet. No selles suhtes, kui midagi üritada, siis kindlasti jah. Võiks ikkagi asi toimida, mitte joosta või nii-öelda edasi tagasi. Õige. No aga lastele on ka see poole stabiilsem ikkagi, kui on keegi kindel, et ei vaheta sinna naisi nagu sokke. Aga millal sul viimati suhe oli, kus olid sellest teema siis? Jah, see on läbi praegu. Tõesti päris, ma reaalselt ma ei suuda edasi vaadata enam nagu. Nagu see mees on täiesti katki ju. Ja mehed, ma arvan, me kõik teame, mis tunne on sellises situatsioonis olla, kui sa oled lihtsalt selline kui taiva praegu oli. Oh my god! Muidu saate läbi, jah? Jah, suhtlus toimub. Jah, lastega. Aga ta on endal nagu mingi uus silmarjub või keegi? Ei tea. See on nagu... Noh, isenesest nagu ütles, et läheb ära ja proovib olla üksinda. Okei. Aga kui nüüd küsida, sa ei pea sellele vastama, aga kas sa pigem tahaksid uut suhet või tahaksid teda tagasi? Ei oska öelda seda. Selge. Nagu, mul on lihtsalt külma värinud praegu nagu pisare ka veel silmana. Ja ta esitab tõle konkreetse küsimus, et kas sa tahaksid nagu uut naist või tahad oma endist naist tagasi ja ta ütleb lihtsalt selle peale, et ma ei oska öelda. Ei oska öelda seda. No siin on vastus ilmselge lihtsalt. Taivo X naine lihtsalt palun rääkiga asjad selgeks. Ma ei suuda seda vaadata praegu. Meil siin saade muidugi läheb edasi, aga no Seidi Viktoria aadasemel ma küll poleks suutnud seda saadet edasi teha. No. Ma oleks pigem hakkanud nagu wingmanima, et siis tema selle endise naisega nagu kokku saada. Siis oleks proovinud uuesti kokku tagasi pannana. Ai jumal! Nüüd bussi ning sõit Viljandi poole võib alata. Aga rajureede kosjamoorid suunduvad otsejoones hoovi kogunenud naabrite juurde, et uurida, milline naine Taivole passiks. No ja et mis mees see Taivo tegelikult on? No tere! Kes teist vaba on, ma tahtsin küsida? Need kaks neid siin. Need kaks siin oleme vabad. No võtlesime, et kus te elate? No see tüüp oli ilmselgelt pettunud, et ainult Viktoria ja Seidi on vallalised. Taivole kaasa ka naise otsingu. Jaa, ikka talle. On jah. Aga millist naise otsingu? Missugust jah? Me ootame väga korralikku, ilusat. Kui näki see mustas on korral. Taitsi korral, näki see. Juba parseldatakse Seidi maaga. Kas tõesti ütles Seidile, et tantsi korra või? Tantsi korra. Kuidas ma armastan külasid lihtsalt. Ma ei tea, ma arvan. No. Taistamab siis täna nina täis endale. Ta joo ju, mida sa ajad? Ei joo täna põhjus võtta. Ei joo või? Ei joo, väga vähe võtta. Ta on muidu väga arva. Peabki olema piiri, peab tundma. Aga usu mind, et ta ükskord aastas ikkagi võtab. Teie olete meeste petja, teil on ohutuses. Pandi puid praegu. Ma olen meeste petja lihtsalt. No nüüd lase põhjast punni üle. Teda isegi ei eita, come on, Aada. Siin oli nüüd konkreetne eitamiskoht. Aga no see külade kogukonna vibes on lihtsalt parim reaalselt. Kõik teavad kõiki. Ja isegi kui tulevad mingi linnatürukud kohale, nad ikka teavad neist kõike. Kust see tulnud on? See on täitsa tõsi sündid lugu. On nii või? Jaa. Appi, aga mida sa ise siis teed? Mina ei peta ühtegi meest, ma olen 40 aastat. See on tulnud on.
Mis te soovite siis Taivale? Ma sooviks talle juba, ma soovitaks Taitsile näiteks, ma soovitaks juba praegu tee peale mingi purk õlut või midagi kaasa anda. Lasta tõmmast soojuse sisse endale. Hääd soovid kaasas võetakse siht Viljandisse noorte ööbimispaika. See tüüp ütles ju õlut, mitte mingit odavat asti šampanjat. Sa jood odavat mingit asti. No, mine. Kaua sa kosedad? Viljandis võtab noori vastu Hubane Sammuli puhkekeskus otse Viljandi järve kaldal. Taivo saab eraldi tua, mis mõeldud kahele, aga miks mitte ka kolmele? Ja kui väga vaja, siis seal taga on üks lisavoodi, saad kolmanda inimesega. Kui neid peaks rohkem tulema. Ja. Näiteks kaks naist. Mis on suure hüvane unistus. Mis su eesmärk on täna mitu tuua siia? Tuot kaks naist, aga ise magad ühe voodi peal kusetti peal. Ma ise olen voodisse nagu noormees. Mis kolmeka juttu te meile siin ajatena? Nagu vaadake Taivat palun, tal on ainult üks asi mõtte, siis on ta vana naine. Ja te räägite siin mingi kolmekest. On selge, et naistel läheb valgusaastate võrra kauem, et end peoks valmis sättida. Algab õhtu kõige raskem osa, suhte inglite kostüümi valik. Taivo võtab otsustamise raske töö enda õlule. Nüüd on äkki võibolla teie kord teha mingit, näidata mingit, mis nagu kostüümitil on. Wow, oh my god! See on käsa, aga te ei pea midagi ütlema, sellepärast ma nii kui nii muud on. Ja kui sa mingi teisi kingi ei ole, millega mängida saaksid jälle. Kõrge kontsaga. Ei ole nii. Passioonikuru Taivo. Kas ta tõesti just ütles, Viktor, et kas sul teisi kingi ei ole või? Oh, Taivo on fucking legend reaalselt. Väga väärtuslik aega. Väga vinks ju. Väga vinks! Niimoodi aga... peadki tulema klubisse meiega. Minuga. Oh jah, siukse kuride outfitiga sa peadki ma välja viima. Nüüd oli nagu mingi, ma mõtlesin, et äkki ma vahet riided ära, sest ma ei tunne ennast nagu väga enesekindlalt, nagu kui see pluus kõik on javar. Siis vend oli lihtsalt nagu mingi, et oh jah, kindlalt vahet riided ära nagu mingi. Võta, Viktor! Ta ütles sulle, et sa näed väga vinks välja. Vinks, siis on seda sõna pole ammu kuulnud. Võta Viktor ka naiseks ära, siis mis siin ikka keerutab? Jah. Võtab täita sõnatuks. Oh, et see idioot mingi oota või, et võtta ta endale on, siis meil nagu mingi... Juu, tema või, nagu... Tal on nagu kaks last ja... Ma ei vaata kunagi mehi, kellel on lapsed, sellepärast, et ka ma olen nagu... Ma olen ise ka laps, mul ei ole vaja nagu lapsi, nii. Ei ole tõesti, jah. Aga Viktor, see ei ütle Taivo kohta niimoodi. Taivo on nüüd, sest meie national treasure. Ööbimiskoht peab veel mõned tunnid ootama, sest ees ootab Viljandi shoti ja kokteilibar Cheers ning hulk vallalisi neide ja ehk mõni vallaline noormes meie suhtes asipuntra vallalistele inglitele. Äkki ma leian endale ka mehe. Tahaks küll nagu tegelikult tahaks meest ju. Räigelt tahaks nagu, räige siuke nagu mingi meeste puudus on. Täna esineb Shannon. Mu kõrvad juba jooksevad siit vett. Aga pole hullu, sellepärast, et meie vallalisele Shannon meeldib. Nii, et äkki ta leiab endale sealt mingi nais ka, kellele ka meeldib siuke kohutud Eesti muusika. Ma ei saa aru, kuidas nad julgevad pärast kõiki neid lauseid üldse kuskil lõunapool käia või üldse sellistes maakohtades. No kui nad solvavad maakohti, solvavad muusikad, mida siis need inimesed kuulavad, ma reaalselt ei julges mitte kuskil enam nägu näidata nagu. Kui sisse astud, siis juba tuleb see hea tuju. No, seda hea tuju oli tõesti näha, Seidi. Osjasobitaja Ada võtab ohjad koheselt enda kätte ning jagab Taivole näpunäiteid, et kuidas üht nais tööklubis võrgutama peaks. Taivo suundub klubi hämarasse nurka puusi lahti nõksutama. Kohe jäi meie vallalisele silmaga üks neiu ja kaugelt vaatas, neiu kadus ära ja siis otsis üles, võtti sulguse kokku koos Viki abiga, läks selle naise juurde. Mida või? Okei, nii. Ma esimest, kas oled vaba või? Abielus. Leidis siis kellegi teise, kes talle samuti huvi pakkus. Abielus.
ta on abielus. Mis see oli mingi abielus naiste pidu? Nagu, miks te läksite siis üldse sinna? No eks need ilusad ja head võetaksegi kohe ära. See oli see. Ma praegu hetkel oli see kor. Juhtub veel alles noor ja kindlasti saab veel ringi vaadata ja... Appikene, milline legend Taiwan reaalselt. Nüüdsest, kui te korvi saate, siis see on ainukene liigutus, mida tegema hakkate. Mees, kuidas selle naisega läks? Bro. Korv. Võibolla ongi lootust midagi. Äkki ma tõtsin meil taktikad muutma. Äkki sa peaks mingid uued. Mitte. Ei, aga... Naistest aru saamine on ikka üks paganama keeruline värk. Enne saad aru, miks ümmargune pitsa pakitakse kandilisse karpi ja lõigatakse kolmnurkadeks, kui naiste loogikast ja strateegiast. Ikka veel Maarus Pärna voiceover, lihtsalt kuld. Mitte midagi ole muutunud. Mis muutub minutit? Aga proovi! Kas reaalselt Viktor näitas talle, et ta otsiks endale kaaslast WC-st või? Taivo saab eitavaid vastuseid nii vasakult kui paremalt. Milles küll asi? Muidugi praegu pole nagu sellest nagu päris täiuslikku ka olnud, nagu mis saaks nagu võtta. See jaoks nagu täitsa kindel, isegi kui ta ei oleks vaba, näiteks kollase kleediga seal. Henni, konni, kokasunoni. Äkki see on lavas või? Nii, aga kõnnime juurde ja lähme. Kõnnime korra tagasi. Lähme mõnegi. Kive. Jaa. Viktoria. Kived. Kas on valalüve või? Hetk mõeldes meen kollases kleidis Piretil. Kas ta reaast just mõtles, et kas ta on vallaline või mitte või? Mis siin toimub reaalselt? Seletage palun seda, mis siin toimub. Et ta ikkagi pole vallaline. Ja mis veel kurvem Taivo jaoks, ei ju on abielus. Ma ei saa aru! Ma ei tea, mis toimub? Ei ole hull, aga ei tää sulle. Ta on abielus veel või? Ja ta mõtles selle peale, et kas ta on vallaline või ei ole. See on täiesti ebareaalne, mis siin toimub praegu. Vähemalt on taus! Vähemalt on taus! Väga ilus ilus! On! Silmad on hästi sarnased minu omadega. Taivol kohe on tõmmet abieluna. Kuulge see Piret või Siret, ta nagu low-key suht inni. Vaadake ta keha keelt, lihtsalt kuidas ta käitub. Juba mitmes rõngastatud kaunitar tänasel ööl. Aga neid oli vist 4 tükki lõpuks kokku olnud, kes olid abielus olnud, kes talle kõik silma jäävad. Vaatad, keegi tuleb külje peale, tantsib. Vaatad, kollase kleidiga tüüb. Korraks oli selline mõte, et võibolla... Võibolla natuke valetas, et tal oli lihtsalt mingisugune sõrmus. Sama selles õiges sõrmes nii-öelda. Ja võibolla on lootust. Võibolla ikkagi vaba. Aga see kollase kleidiga trükk, siis see nagu hakkas nagu ära kaduma. Meie kangelaste tuju on jõudnud nullpunkti. Tundub, et aeg on õhtu lõpetada. Küsimus. Kas sa võtad kellegi koju kaasa või ei võta? Nüüd kohe ütle. Ära mõtle, kohe ütle. Jaa, võtan. Kelle? Kelle? Sama paari daami. Viimases lootuses võtab Taivo ette juba varem silma jäänud näguse Jersey paari daami. Kas ehk siit on lootust? Ütleme nii, et viisakas öeldes ma näidan oma töökohta. Okei, selge. Viisakalt ning diplomaatiliselt saab Taivo jälle eitava vastuse. Maakeeli öeldes sai Taivo aga korvi. Ei ole nii... Okei, kutid. Palun jätke see endale järgmistes kordadeks meelde. Ja see, mis ma nüüd ütlen, saadke see palun kõikidele oma sõpradele, tuttavatele, kes siis paari daame kabistavad. Klubides on üks kuldne reegel ja see on see,
et sa ei kabista paari daame. Nagu see on täiesti reeglite vastane. Ja isegi kui paari daamil on mingi avaram dekoltee või midagi, see ei ole kutse, et sa hakkaksid talle külge lööma. See on rohkem sellepärast, et sinusugune toitu rohkem jooke ostaks nagu. Ühesõnaga, ärge kabistage paari daame. Korv, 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 liiga, liiga, liiga kohuse tunnik trus. Baari daami poolt vastamata jäänud kiindumus on aga kogu tänase õhtu armastuse otsingud lörri ajanud. Noored lahkuvad ööklubist, longus pea ning nördinud meelel. Teekond tagasi hotelli möödub vaikuses ja kõik poevad põhku oma vooditesse. Hommik on koitnud uduse Viljandi järve kohale ning suhtes asipuntra Inglid on end voodist püsti ajanud. Aga Taivo ei taha end veel püsti ajada. Tema analüüsib mõtteis möödunud ööd ning proovib selgusele jõuda, mis küll võis valesti minna. Miks küll kõigil teistel on ilusad naised? Kui koju lähen nüüd, ma arvan, et majarahvas, kes teadis, et ma lähen otsima, leidma õnne, siis ma arvan, Ma valmistasin neile pettumust, et nad kõik ootasid, lootsid, et leian. No mõelge, kui Taiva oleks reaalselt endale naise leidnud. Ma arvan, kogu küla rahvas oleks ta lihtsalt käte peal korterisse vedanud. Viimased soovitused suhte ekspert Seidil, et mida küll järgmisel korral, kui see muidugi tuleb, teistmoodi teha. Meil oli väga tore sinuga. Ja kahju, et ma sul kedagi leidnud, aga ma arvan, et sa said siit Indu juurde ja naised hakkavad kirjutama sulle ja sa ikkagi leiad kellegi endale. Ja loodame ikkagi siiski parimat. Eks Indu tuli ikka juurde, aga eks mõnda asja sai õpitud ka, et no. Väga tore. Jäänud ongi veel kallistused Viljandi bussipeatuses. Ainuke asi, mis ta ma arvan siit saatest õppis, oli see, et ta tahab oma laste ema tagasi. No. Milline rollercoaster episood lihtsalt. Aga no vähemalt meil on uus saatelegend. Ma tõesti loodan, et nad saavad selle oma naisega asjad korda. Aga selline saigis meie tänane episood. Laikige siis neid kommentare, et siin saaks teada, kes siis koos minuga tuleb rajureedet reageerima. Aga igas midagi, kui sulle see video meeldis, pane like, pane subscribe, pane bell notification, et see järgmiste rajureedet siis maha ei magaks. Aga seni olge tublid. Tchau, bacana.